Oke, selamat berjumpa dengan channel saya. Kali ini ada speaker aktif 12 inci merek First Class apa ya? Ya, merek First Class. Kondisinya bisa menyala. Kita coba colokkan. Bisa menyala. Tapi gak ada suara. Gak ada suara sama sekali. Oke, kita bongkar saja. Oke, kita mulai bongkar. Nanti akan kita cek seperti apa kerusakannya, di mana. Ini speaker aktif portable, memakai sistem baterai 12 volt, bisa dicas juga. Tahu bulat digoreng dadakan 500-nya. Tahu bulat Oke, seperti ini dalamnya. Pakai power kelas D. Seperti ini. Kita nyalakan.
Ada suaranya kecil banget. Oke, sudah saya cek. Saya cek di seluruh bagian. Kemudian saya cek terakhir ini power amplifier-nya. Ini ternyata yang bermasalah. Jadi koil yang buat penguat audionya ada yang putus. Ini ampli kelas D kayaknya. Ini koil di bagian penguat akhirnya rusak. Ini udah disolder. Koilnya ada dua, yang satu putus, ini udah disolder. Ini kita pasang coba. Kita pasang dulu di bawah dulu. Pasang semua. Ini tadi yang goyang-goyang ternyata tadi putus salah satu kakinya. Ini kita nyalakan. Sudah bisa menyala. Srina Lendro kami Atas radio. Wartawan El Shinta tidak menerima dalam peliputan berita.
Oke, sudah bisa. Kesimpulannya, kerusakan hanya pada koil kembar ini. Yang satu kakinya putus ya, karena mungkin sering ditarik-tarik bagaimana, kena getaran dia, emang nggak ada dudukannya, nggak dilem. Ini ntar kita lem dulu. Terus yang lain nggak ada, cuman itu aja di bagian power amplifiernya. Yang lain oke, bagus. Oke, akan kita rapikan. Oke, sekian saja video dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat. Sampai jumpa untuk video-video berikutnya. Terima kasih.